afake information yabo. Yilonto namhlanje thina siyaphikisana sidebate kwasodwa siyahlekwa kwangabo ngoba basithanazisa ntoni usathana wabo. Ayibeka ngolo hlobo. Sithanaziswa usathana. Okokuqala ezambahla bazinxibayo zibomvu. Red means danger or blood. The black color ithetha ba ubumnyama, the darkness. Intoni umsebenzi weChristianity? Umsebenzi weChristianity is to destroy ilizwi likaThixo. Ngoba uThixo uthi indoda Leviticus azichetywe ndevu. Ithi Christianity ziphungule. Ithi uthi uThixo umuntu ongumama enkonzweni akayinxiba impahla ethenca. Ithi Christianity akazukrexeza la muntu uzambamba. Kodwa wena muntu ubukeleyo, wena muntu ngithatha uhleli phaphansi, la muntu ungumama ukunika ingqondo thini? Yawukrexeza noba ukrexezanga nayo. Ndikhe ndava ukhona ubrother ke uthanda uzava kuwe. Ndimamelisisa kakhulu. Ndiyamamelisisa ndivumelana naye 80%. Andifuni ukuthi 100%. Undibuze wena kutheni ndikavumelana naye 100%. Uthi ubrother unikwa isambulo which is siso animphikisi. Zonke izambulo zakhe zizo because zibhase emthethweni kaThixo. Lana kuthiwa icikideni imimoya.